Caan ṭha sunglawi zet in petu Pa Pathian a si. Hmaisabik ah a hmin thangṭhat in um ko seh. Amen. Amen. Tuizing ah hin Bawipa ih ṭhatnak zaangfahnak ruangah August thla ni 15 tiang a fale pawl in lutter. Bawipa ih ṭhatnak kan co, kan lak tete ah dam lomi tete khal kan um phah ko nain, Bawipa in kan tuar thei lo ding thlakin harsatnak kan parah in thlen dah lo ih, dam lo cingte khal in sisehla, Bawipa in lam in hruai thotho tuihsun ni ah hiti vekin a hmin in hmunkhatte ah Thuthang ṭha ngaitlang dingah le ka nunnak lam in hruaitu Pathian a si. Tuih caan ah hin minung tamtak Pathian Thuthang ṭha ngai duh zet nain caan nei lomi tla tampi in nei ding ih, khawmnak nei lomi tla tampi in um ding. A hrekkhat cu khawmnak nei ko nain Pathian thu duhhiarnak nei lo ih vak rero mi tampi in um ding ih, cumi lakah Pathian in lam in hruai ih, ka nunnak in hip kan ti cu Pathian in maw, a Thuthang ṭha ngaitlang dingah le amah sunlawih dingah hi vek nun in pektu hi Pathian a si. Leitlun ah hin mi vanṭha kan si. Curuangah tuih caan khalah hin Thuthang ṭha kan ngaikhawm ding ih, kan nunnak hrangah ziang si Pathian in zirh ding timi bawhtlang in kan ngaitlang ding khal kha hmaisabik ah ka run lo sawm duh. Asile kan caan a sau lonak dingah Ca Thianghlim siarnak ka run nei cih ding. Kan thei ringring ṭheumi Ca Thianghlim a si ding ih, Matthai 11:28 ihsin 30 tiang ka run siar ding. Matthai tumpi 11 a fate 28 ihsin 30 tiang. Thilrit a phurmi le zonzaih a tuartu pawl ka hnenah ra uh, colhdamnak ka lo pe ding. Ka kawn hi phur hnik uh, kei cu nunnem le tangdornak thinlung neimi ka si. Ka hnen ihsin zir uhla colhdamnak nan ngah ding, ziangahtile kei ih kawn phurh cu a nuam ih ka thil khal a zaang a si, tiah a ti. Ca Thianghlim kan siarmi Pathian in kan zate hrangah a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Amen. Thlacamnak tawi kan nei ta pei. Bawipa, kan lungawi tuih caan ah kan phu lo zetmi, paisa ih lei theih lomi, Bawipa, nangmah in nisuak thar in pe ih, curuang si loin damnak cahnak thawn na thu ngaitlang dingah ka nunnak in kaihruai ruangah Bawipa, kan lungawi zet. Tuih caan ah Bawipa, kan rel dingmi na Thuthang ṭha na hnenah kan hlan. Aw Bawipa, na thu ka nunnak ah kan ṭul zet. Asinain Bawipa, Thiang Thlarau Pathian nangmah tel lo ahcun na thu hi kanmahte cun kan thei thei lo. Ka nunnak ah Bawipa, tuih caan ih kan rel dingmi thu hi a simtu ngaitu ka nunnak ah kan ṭulnak zawn ah Bawipa, nangmah in sim in zirh awla, in hrilhfiah awla, ka nunnak ah lungawinak le cahnak thar a sinak dingah nangmah lam in hruai hram aw. Na kut sungah lo hlan in rundamtu Jesuh Khrih hmin thla kan cam a si, Bawipa kan Pathian nung. Amen. Amen. Tuizing ih kan rel dingmi Thuthang ṭha cu Jesuh Khrih sungih colh hahdamnak timi thu kan rel ding. Himi Baibal te hi kan nauhak lai ihsin kan duh zet ih, zokhal in zumtu hmuahhmuah in kan by heart ṭheh deuh thawmi a si ih, cule a thupi zetmi khal a si ih, Baibal ih kan uarmi deuhdeuh, nauhak khal ih an ngah ding deuhdeuh pawl, kan hminsinmi pawl hi Baibal catlang thupi zet pawl pawl in an si ṭheu. Cun minung tampi nunnak ih thlengmi a thu a si ih, amah belte Pathian thu ih a maknak cu hi sermon hi thu khal hi kan thei tam zet ko ding nain, Pathian thu hi bu 66 te lawng Baibal kan nei cu maw? Hi zat te hi tia te hi si. Asinain leitlun mi Pathian mi pawl in an phuang rero ih a cem thei lo ih, amah khal in phuan khal a thar ringring mi hi Pathian thu a sinak ih a maknak cu a si. Curuangah tuihsun ni ah hin minung tam takin thil danglam tak, thil mak tak hi kan bawh ṭheu. Asinain Pathian thu cu simple te sungah hin Thlarau ih hna a ṭuan a si le ka nunnak ah cahnak a si ṭheu timi hi kan theih thar ding kha ka run lo sawm duh. Curuangah tuih caan ah Pathian rinsan in Jesuh Khrih sungih ummi colh hahdamnak nun ziangtin kan nei ding, ziangtin kan nei thei ding, ziangah kan neih thei lo ti pawl kha kan run zoh vivo ding. Colh hahdamnak timi hi kan theihthiamnak dingah phurritnak kan timi hi kan theihthiam a ṭul nasa. Nauhak pawl in upa pawl vekin thinharnak an nei thei lo. Ziangruangah tile an kum zirin le an thluak zirin le an tonmi thil ihsi khan upa vekin kha harsatnak an tong thei lo. Ziangruangah tile an thluak a kim hrih lo. Leilung tlun ziang si ti an thei fiang lo. Asinain puitling upa cun kan tonmi thil pawl, kan hmuhmi thil pawl, kan ruahnak pawl hin kan thinlung ah hin thu tam tak in ruahter ih himi pawl ihsi khan phurritnak hi in thlen ṭheu. Cun minung hi Pathian in sersiam dan ah sunglam le lenglam nei in tuah i taksa le thinlung nei in tuah. Curuangah taksa le thinlung hi a ṭuai aw ringring. A hrekkhat cu taksa le thinlung hi dangdang vekin kan ruat ṭheu nain a ṭuai aw. Tahṭhimnak ah kan taksa hi natnak nei bang sehla, kan taksa tahṭhimnak ah damlonak rung thleng bang sehla, kan taksa a cau sehla, kan thinlung khal kha a rak bang ṭheu. Ziang ruangah tile natnak pakhat rung thleng bang sehla, hi natnak hrangah doctor ziangtin ka piah ding i, paisa ziangtin ka cem ding i, paisa le ka nei fawn lo i tiin kan taksa i a tuarmi kha kan thinlung khan kha a rak dap ve ringring. Cutikah kha an ṭuai aw ringring. Taksa a cau, a dam lo, a bang a si le kan thinlung khal kha automatic in a rak cau, a rak bang, a phur rak rit ṭheu a si. Cuvek ṭhiamṭhiam in thinlung lam khalah kan taksa dam lellel ding nain thinlung lamah phurritnak, ziang si maw, kan duh lomi thil kan theih ruangah maw, ziang si, kan tumtahmi kan hlawhtling lo ruangah maw, cuvek a si tikah kan thinlung a rit zet i kan thin a bang zet le kan taksa rori khal hi a zoi thluh thei. Zianghman tuah paih loin kan cau hnep hnep i zoi ziang ti loin kan bang zet vekin tla kan thaw tla hi tihin kan thaw rero ṭheu i hihi taksa le thinlung pan hi pehzom dan a si. Curuangah himi hi zumtu pawl hrangah kan thupi zet i kan theih ding a thupi nasa. Harsatnak timi le zohman in kan hril dah fawn lo. Nitin ten zohman in tuisun cu harsatnak ka tong ding ti khuakhang tu kan um dah lo. Asinain kan duh khalah duh lo khalah hin kan thinlung lam in siseh, kan taksa lam in siseh, harsatnak hi kan tong ringring i minung ti hi a mak ngaingai. Pa un cin timi kan nei i kanmah cu minung pakhat kan si ko nain, luhmuh ye timi kan nei. Luhmuh ye ruangah harsatnak an thlen thei. Cun naingan ye tu kan ram tla hi naingan ye ruangah maw nitin te minung tampi thinbang in thinhar in um rero. Cuihsin, ziang a ti ding, bata ye biaknak thuhla ruangah siseh, cun hnaṭuannak, hnaṭuan thuhla ruangah siseh, cun tulai viak lockdown thu ruang khalah siseh, cun innsungsang i harsatnak tete, sungkua, sungkhat minung pawl harsatnak an ton ruangah siseh, cuihsin, harhdamnak thu ah kan ti ding maw, fala tlangval si le fala tlangval thu ruangah, duhdawtnak thu ruangah ti vekin maw, innsungsang si le phunphun in thu ruangah, himi pawl hi in kulh ṭheh ding kan kiangah hin in kulh ṭheh i piatana pawl hi a cem a cem thei lo. Pakhat kan phisin a si le kan ṭheh ti si dah lo. Cangan thiam Rick Warren timi hi nan thei ding i Purpose Driven Life timi ngantu pa i a relmi hi ka lungkim zet i bawah timi leilung tlun i kan nun timi cu a ti series of problem a ti. Piatana hi series ti a peh aw thluh cikcin hi bangin khan hmuh mat ti kom a ṭhe bang sehla sangka pakhat ka vun ong i kan suak kan ti zawng hi piatana pakhat kan thei, kan pawt kan ti zawng hi piatana dang sungah in ka va thleng sal thawn a si ringring a ti kan dam sung hmuahhmuah hi. Ka ruat i a dik a ti ngaingai. Hahdam ni ti hi kan nei lo i kan dam sungah hin. Ziangahtile, kan piatana hi a tam tuk lawmmam ruangah pakhat kan on le kan ṭheh kan ti. Cemah i piatana kan phisin le kan fale hrangah piatana um lala. Kan fale piatana ṭheh le cumi hrangah, cumi khami hrangah ti hin a cem in a cem thei lo i himi pawl hin kan thinlung kan taksa cau ko in tuah ṭheu i leilung tlun minung pawl hmuahhmuah kan tong ṭheh. Ziang ruangah tile cu mi tampi in harsatnak tong lo ding an zuam sinain a theih lo. Ziang ruangah tile leilung tlun hi camsiatnak ram a si. Camsiatnak ram timi sungah cun kan hrial le hrial lo ruangah si loin a sinak hihi kan tong dingmi Pathian i thawkkhum ciami ka ti ding maw, Pathian i hiti nan tong ding a si tiah Pathian i a cam ciami Eden dum ah thu a pek cia zomi a si ruangah hin minung pawl in kan duh khalah duh lo khalah hi pawl hi kan tong a si. Curuangah hi harsatnak ton tikah hin, hrekkhat in ziangtin tuah ṭheu ti le nan thei ko ding. Psychology cabu pawl kan siar cio ko ding ka zum i hrekkhat cabu ṭha ṭha. Na thin a bang le ziang na tuah ding an ti ṭheu ti. Na thin a bang caan ah a ka sa tampi tuah aw ti tu tla an um. Gym tiah tla lek aw an ti. Na thlan tampi suak seh. Cun hna ṭuan awla na ṭuan tikah hin na thin bangmi kha na hngilh ding ti vekin maw? Culo hrekkhat si le cu yoga an ti hiti nan thei ṭheu ko ding, hiti misiar te ti to pawl maw? Nisuah zawng ah maw, nitlak zawng ah maw, yoga nan cin ding ti vekin maw? Culo a si le, hrekkhat a si a le cu drugs ti, drugs hi kan thinlung thleng thei cu si chauh te tla fop le ruahnak kha a thleng thluh. Zu ti vek khal thinlung a thlengter thluh. Curuangah drugs an hmang, si an hmang, himi pawl an hman tikah hin temporary caan tawite sung khi thinnomnak cu mi a pe. Asinain an hmanmi zu le si pawl kha a rat a cem tikah anmah kel, an thinlung kha amah kel cang lala. Curuangah himi ah hin ziayi caan tawite sung lawng hin sikphihnak a si i, a ka san tuah khal le malte hrawng cu stress a reh a bang ko nain thinlung hram sung i a ummi thinbangnak ngaingai hi a reh thei lo. Cun kan i zumtu pawl si le cu kan thei thluh i, leilung tlun thil pawl, atu i kan timi a ka sa pawl le, thinnomnak thil pawl in, phio phio yi ti ve pawl in kan thinlung nuamter thei lo. Jesuh Khrih lawng hi hnangamnak a si. Jesuh Khrih lawng hi, kan lungdaihnak a si ti hi Jebuiah kan ti ding. general in kan thei thluh Khristian hmuahhmuah in. Zo vek cu tamah khal va sut uhla, leitlun hnangamnak um lo so khaw, Jesuh Khrih lawngte cu amen lo ti ve ding. Khristian hmuahhmuah in tabaw kan pauh ṭheh cumi cu general in. Asinain a piahtana pakhat cu zumtu kan zate in mi piangthar taktak pawl hman sung hman in hi nun hi Jesuh Khrih colh hadamnak taktak nun hi co ngah lomi le nun ih hmang thiam lomi hi tampi an um timi hi nitin le tui ah hin thei thei. Ziangtin kan thei thei ti le zumtu pawl thu kan ruah awk caan ah hin thei a thei. Thu kan rel tlang tikah hin, Pathian thu maw kan rel tlang tikah, harsatnak kan rel tlang tikah, vei ni vei khat zumtu si cingin, beidong nasa tuk lawmmam, piangthar lo vek, dinhmun vekin le Pathian mawhthluk zik zuak zo, Pathian khal hi ti vek hi ti zuak zo tu hi tampi um ṭheu. Curuangah cumi ṭongkam hmang ihsin, aw, a nunnak ah Jesuh Khrih hi colh hadamnak a co si lo si maw timi hi mi nun ihsin tep thei a si. Amah belte thlarau nun khat mi hmuahhmuah in, zumtu Khristian hmuahhmuah in kha cuvek nun kha an co tinak a si lo. Tahṭhimnak ah tuihsun ni ah kei thlarau in i hruai. Pathian aw ka thei tuihsun ni ah harsatnak ka tonmi hi Pathian hmin in ka neh thei. Ka lungawi zet cumi laifang ah ka inn kiang ah zumtu si ko nain harsatnak a tong ve nain a co lo men thei. Ziangruangah tile thlarau lam ih a cah lo caan ah a si. Curuangah hi nun kan neihmi hi veikhat nehnak kan comi hi a ringring a si lo, Khristian nun hi. Thlarau ih in hruai caan le thlarau ih in khah caan ah hin cuih Jesuh Khrih sung ih thil ummi kha kan theithiam a si. Cuvekin atu a thazaang kan nei vekin hmaikum ah thlarau lam cahnak, thlarau umpinak, hruainak kan nunnak hi thu in i run thei lo ding, ka theihmi men in i run thei lo ding. Kanmah ih nun a si lo ih Khrih ih nun a si ruangah himi a hman dan kan thiam ding hi a thupi nasa. Curuangah leilung tlun thil vekin tahṭhimnak ah atu ah mi in laksawng in ṭhen ding ih, motor ka pakhat in ṭhen ding, okay, motor ka nei ti cu keimah ih ta a si. Ka duh caan ah ka mawng thei. Sinain thlarau thil kan neihmi hi kanmah ih ta cu sinain kan kut sungah a um lo. Pathian hnenah a um ruangah zumnak in kan dawr ih kan lak lo ahcun kha a fek timi um thei lo. Hihi kan theithiam ding thupi nasa. Curuangah tuihsun ni ah hin kan nunnak ah hi Jesuh Khrih sung ih colh hadamnak nun timi hi ziangtin so kan hman ding, ziangtin so kan hmang thei lo timi hi kan rel vivo ding ih a pakhatnak ah Jesuh Khrih cu kan colh hahnak hrampi a simi a si ih, cumi cu hmaisabik ah Pathian in ziangtin in tuahsak timi kan rel ding ih, Jesuh Khrih ih kan colhnak a sinak ding hrangah a hrampi cu rundamnak a si. Rundamnak timi cu mi hmuahhmuah in kan thei. Rundamnak kan theih dan ahcun zumtu pawl in, mi piangthar ka si, Jesuh Khrih rundamnak ka co, hell ihsin ka luat, vanram ka kai ding timi pakhat hi, zumtu tampi kan theih feng dan a si. Asinain Jesuh Khrih sung ih rundamnak na comi hi hell ihsin van na thleng timi pakhat lawng a si lo. Thil tamtak, piahtana tamtak hi Pathian a lo phisinnak a si. Tawh ve a si rundamnak hi maw? Tahṭhimnak ah, ziangthawn bang aw tile cu, Kawlram ah phun 10 awng te, phun 10 kan timi khi kan ih san lai, tu san cu pinya ih sin tla ka thei nawn lo ih, kan ih pawl san lai ahcun phun 10 awn ding hi kan duh. Phun 10 awn na si le, ṭekkatu kai a theih, zung ah tla hna a ṭuan theih, tlawngsia tla a ṭuan theih, mai duhduh hril a theih, hna ṭuan a hawl theih si. Cuvekin, nitin te rundamnak kan co hnu ih kan ton ding bik thil pawl, piahtana pawl hmuahhmuah kan phisinnak ding kha Jesuh Khrih rundamnak kan conak hi a si, phun 10 awn ve a si. Piantharnak kan co ihsin, cuih piantharnak kan conak ih thu hin kan dam sung hmuahhmuah kan feh dingnak ding lamtluan ih kan harsatnak pawl khal kha in phisinsak ding a si. Curuangah himi hi kan theihthiam ding thupi nasa. Rundamnak timi number point cu ziang si tile, Satan hnaṭuannak pawl hmuahhmuah siatbal hi rundamnak hi hna a si. Tahṭhimnak ah, kan ralpa Satan cu Bawi Jesuh Khrih khal in sim ih, fir ding le that ding le siatsuah ding ah hin a ra ti. Tuihsun ni ah hin, minung nun pawl ah kan thei ṭheu ding, lutan hmuh tive ah pawl, mi pakhat le pakhat an that aw tive ah pawl maw, culole piahtana phunphun kan theihmi thil pawl in phun ih siatnak pawl hi, anmah te thil cangmi khi a bang ngai te cun ti, an thinheng ruang an tuahmi a bang. Asinain hmuh lomi sungah an dunglam ah, an nunnak sungah controltu Satan ih hnaṭuannak, Satan ih power, Satan ih duhnak thinlung hi an neih ruangah ti kan theih a ṭul. Curuangah minung pakhat kan nunnak ah hin Pathian ih in hruai lo a si le, khuasia in a hruai a si. Kan nunnak sungah hin neutral timi um thei lo. Curuangah atu ih leilung tlun ih, biaknak sakhua ruangih mi that ngam hlo lo pawl khal khi hiti zoh cun an sakhua ruangah ti si nain an sung ih hnaṭuantu hi khuasia pawl thotho a si, Satan pawl an si. Curuangah himi kan theih ding thupi nasa. Curuangah Satan cun ziang a ṭuan tile cu a hnaṭuan hi thil ṭha a tuah dah lo. Zumlotu pawl a si le tute ka ti vekin, naingan yi lo ka a si le, na duh dingah maw, mi that dingah maw, anmah ih duhnak ngah dingah maw, culo a si le, sipuai lo ka a si le, phakar thei tawk phakar dingah maw, Ti vekin a ṭha lo zawng ih mi nunnak ah hna a ṭuan. Cucu Satan ih hnaṭuan dan a si ih, zumtu pawl kan nunnak ah a si le cu ziang a tuah ti le beidong dingah kan zumnak Pathian ih thukam in pekmi pawl, Pathian ih thukam pawl kha lungawṭawmnak nei dingah a si ngai pei maw aw ti ih doubt timi thinlung sung thleng dingah hin a tuah ringring. Lungawinak hlo dingah cu pawl a tuah tikah ziang a hmang ti le leilung tlun thil pawl a hmang ringring ding Satan hin. Himi hi kan thei ding thupi nasa. Johan 10:10 sung khalah siatsuah dingah maw that dingah a ra ti Bawi Jesuh ti vekin himi pawl hmuahhmuah hi a hrampi cu Satan ih hnaṭuannak kha kan sungah sual timi Eden dum ah Adam ruangah kan rak ngah ih hi kan sualnak, kan sual hrampi cuih thil pawl hmuahhmuah, ṭhalonak pawl hmuahhmuah cangko a tuah suaktu sual timi kha cross parah Bawi Jesuh Khrih in a siatsuahnak le a thahsak, in thahsaknak hi rundamnak cu a si. Cucu van kan kainak lamzin a si vekin nitin kan nunnak sung khalah zalennak in peknak ding thu khal ih a foundation cu rundamnak a si. Curuangah rundamnak co lo pawl in, Jesuh Khrih nun nei taktak lo pawl in colh hahdamnak nun timi kha a theory cun an thei thei ding nain an nunnak ah a ziak ti hmanin lettui ah a cang thei dah lo ding. Cumi kha kan thei ding thupi zet. Minung hrekkhat tampi cu Jesuh Khrih hmin an hmang ih, a phunphun ih mangbangza miracle khal an tuah thei ko. Ziangahtile cu Jesuh Khrih hmin hi huham a nei ruangah a hrekkhat in an hmang dawi vek khal in maw Jesuh Khrih hmin khal an hmang. Sinain nikhat ni ah Bawi Jesuh Khrih ka lo thei lo ding a ti lai ding. Curuangah tuihsun ni ah hin kan thei dingmi cu, Jesuh Khrih kan sungah a lut ih cuih kan sual effect pawl hmuahhmuah kha cross parah a siatsuah thei, a that thei ih kan sung ih phurrit a tum bikmi phurrit hi tampi um ih, atu ih kan daily life ih kan tonmi kan phurrit tete cu piattana tete kha a si ih, kumkhua hremhmun kan tlaknak ding kan phurrit tumpi sual timi kha cross parah hin a hrampi kha, kan phurrit a hrampi kha a siatbal ṭheh zo ih nehnak in tuahsak zo. Rom 8:2 sung khalah hin, Pathian in zalennak sual le sual dan ihsin luatnak in pe zo timi khal kha Paul in fiangten a sim. Curuangah zalennak pawl hmuahhmuah, kan dam sung ih kan ton lai dingmi zalennak pawl hmuahhmuah ih foundation cu rundamnak a si ti kan theih ṭul nasa. Tuihsun ni ah rundamnak na co zo a si le zalennak nun na bo ah ih na nunnak ih harsatnak na tonmi thil pawl hmuahhmuah tuni ihsin luat theinak nun kha a foundation, a hrampi kha, a tawh kha na nunnak ah na nei zo tinak a si. Curuangah zumtu mi hi kan thei ding a thupi nasa. Vei tam takah kan neihmi thil khal hi kan thei thiam lo ṭheu. Curuangah tuihsun ni ah hin himi te hi kan thei ding a thupi zet. Cun pahnihnak ah cucu Jesuh Khrih rundamnak in tuahsak zo ih foundation, zalennak nun, luatnak nun, harsatnak pawl hmuahhmuah ihsin luatnak in neihter zomi nun cu kan nei zo. Amah belte hi nun hi nitin kan nunnak sungah ziatin so kan nun zalennak ding le hahdamnak ding, kan phurrit in sawngnak dingah kan hmang ding timi kan zoh ding ih, minung tam tak tuihsun ni ah hin kan thei ding ih, tulai ah Christian pawl ih kan uarmi cu miracle, mangbangza thil ti theinak hi kan uar. Kan nunnak ah hin thil a thleng dingmi ah hin, vuk vek ti ih thil thlengmi hi tahṭhimnak ah dam lomi khal le thla va cam ih ke khal le ti, feh thei lomi khal le vuk feh cih ti vek pawl maw, mitcaw mi khal le dam ti vek pawl maw, culole dam lomi khal le thla cam vete lu na vuk ti reh cih ti vek pawl maw, li phiatmi, cancer natmi pawl khal le thla cam ih vuk vek ti dammi pawl hi miracle hlir ih Pathian in hnaṭuan ding hi kan nunnak ah kan bawh. Kan thinhar kan beidong khal le thla kan cam vete vuk tiah hlo vuk vi ding vekin automatic in tuahsak ding vek miracle timi hi, tulai minung pawl ih kan uar ih, curuangah Africa lam pawl ih an uar sinsin. Africa ram khi dawi thiamnak ram a si cu maw? Curuangah Africa ram khi zoh uhla, an kawhhran pawl khi an khawmnak khalah an dawi vek, pungsan vek khi thlacam sak ih damnak hi an uar ngaingai. American ram khalah tulai mino tampi khi vek kawhhran ah hin an lut ih an uar zet ih, leilung tlun ih New Age Movement ka lo ti ṭheumi kha maw, New Age Movement dan vekin Pathian thu thawn an kom ih, dawi thiam thawn tla an pawng ih, Jesuh Khrih hmin kha an hmang ih, kha vek ih thil an ti tikah paisa tla an lian ih, a hrekkhat cu, ya si, mak taktak thil an tuah tikah hi minung tampi in an thlun rero. Tuihsun ni ah hin himi hi tulai zumtu mi tam tak kan Laimi khal in kha kan thei thiam lo ding hi, a thupi, ka phang zet ṭheu. Ziangruangah tile Pathian in hnaṭuan dan timi hi Pathian in miracle a tuah maw tuihsun ni ah tile cu a tuah ko. Mangbangza hna a ṭuan maw ti a ṭuan thei tuk. Cucu miracle timi tulai ah kanmah ih tuah dingmi thil a si lo. Pathian in hnaṭuan a si. Tulai ah hrekkhat Pathian hnaṭuan pawl cu miracle kha anmah ih tuah theimi ah an ruat. Anmah ih tuah thei vekin show tla an van nei ih mi an sawm ih anmah ih a ṭul caan ih anmah an hmang ding vekin anmah ih neihmi vekin an va hmang ciamco. Cumi tikah minung tampi in emotion an thinlung ihsin, si ngaingai vekin an ruat ih an ṭongkam le a ṭha tikah dam ngaingai an rak ruat, an dam cuang fawn si lo ti vek. Tuihsun ni ah kan thei dingmi ah Pathian in miracle a tuahmi cu ziangruangah tile zumlotu hrangah a si. Zumlotu pawl in dungthluntu pawl san lai ah Paul khal a feh ih a thlam in mina an dam. Cucu Paul ih tuahmi si lo, Pathian ih tuahmi si. thla an cammi, an dammi pawl thil ti theinak maksak maw, kotka mawi ih kezeng pa tla an damter tla kha Peter le John ih damtermi a si lo. Jesuh Khrih damtermi a si. Himi hi minung tampi in kan theithiam lo ṭheu hi, ziang ka ti ding, minung ih tuah theimi vek, mah ih power nei vek ah hi minung tam takin an ruat ṭheumi hi a poi zet. Kanmah lam ihsin miracle hi tuah thei si bang sehla, kanmah lam ihsin miracle hi suah thei si bang sehla, leitlun ah mina hi zohman um lo ding, kan sungkhat pawl khal hi an dam thluh ding. Asinain miracle timi cu Pathian ta a si. Pathian a ṭul caan ah, a duh caan ah mangbangza a tuah ṭheu a si. Tusun ni khalah a tuah lai a si. Amah belte cu kan duhduh ih fial theimi a si lo ih, lamzin ah motor car a feh accident dingmi rori khal kha Pathian in a sung ih ummi zumtu pawl ruangah tla lo ding a kham thei miracle. Cucu Pathian hnaṭuan a si. Asinain miracle lawng hi Pathian hnaṭuan si lo ih, tusun ih Pathian hnaṭuan bik cu ziang si tile cu a thu tlunah hna a ṭuan a si. A thu par ihsin hna a ṭuan timi kan thei ding a thupi nasa. Jesuh Khrih hi Pathian ih thu a si. John tumpi 1 sungah kan siar asile, thu cu tisa a cang ti, cuih thu cu Jesuh Khrih a si timi kha Bible in fiangten in sim ih, Jesuh Khrih le a thu hi ṭhen a theih lo. Jesuh Khrih le a thu hi ziangtik hmanah hin ṭhen a theih lo ih, Jesuh Khrih cu a thu a si ih, a ṭongkam ih a relmi thu pawl kha amah a si. Tulai ah Pathian in hna a ṭuan bik cu a thu parah Pathian hna a ṭuan timi hi kan thei ding, zumtu pawl ih kan pom dingmi a si. Pathian in Bible sungah a thutiam tampi in pek. Rundamnak kan co ihsin Pathian in a zaangfahnak in coter, a duhdawtnak in coter, ngaithiamnak kan co, thutiam kam tampi in pek. Tusun ni ah kan zoh ding, himi pawl hmuahhmuah hi tusun ni kan nun ih zalennak in pekmi cu cuih a thu in a si. John, Thuthangṭha John 8 sungah nunau nu, phoh pianmi nu kha ti, an rak hruai tikah Bawi Jesuh Khrih in ziangtin a rak tuah? Ngaithiamnak a rak pek. Cuih ngaithiamnak thu hin a dam sung a nun hmuahhmuah a ningzaknak ding le mual a phonak ding ihsi khan a run suak. Cucu a phurrit si amai hrangah cun a dam sung ningzak ih nung dingmi kha a phurrit kha Bawi Jesuh Khrih ngaithiamnak timi thu in a nunnak ah zalennak a pek a si. Cuvekin Zakia khal Bawi Jesuh Khrih ngaithiamnak, Bawi Jesuh Khrih a fa sinak ihsin Zakia ih ningzak mualphonak kha a run suak a si. Cun dungthluntu pawl khal kha Galilee tili ah lawng an to lai fangah tisuar pawl a tho ih an thin a phang, an rak kio. Bawi Jesuh Khrih in tisuar pawl dai uh a vun ti tikah tisuar pawl kha an dai thluh ih Bawi Jesuh Khrih hi tisuar daiter theitu a si timi an theih fengnak thinlung in an thinphannak kha a rehter a si. Cun Paul le Silas thawngtlak lai khalah khan thawngkiltu pa, amah le amah thawngtla pawl an suak thei zo tikah a that aw tum thlang, a beidong tikah a vun namte a vun dawt aw tum cia khan kha Paul pawl in Jesuh Khrih zum ding thu an sim tikah, Jesuh Khrih a zum tikah cuih a thinharnak a beidongnak ihsi khalin a luat, thihnak ihsi khalin a luat a si. Kan theih dingmi ah tuisun ni ah hin Pathian in kan thinharnak, kan phurrit pawl hi ziangtin so in sawngsak ti a si le cu Pathian in a thu hmang ihsin, Bible sungih a thutiam in pekmi pawl ihsin, a thu kan theihmi thu ihsin khan kan nun hahdamnak in pek ti hi kan theih ding a thupi nasa. Zumtu tam takin himi hi tabaw kan pauh ṭheu lo ih, miracle vekin, mangbangza vekin, vuk le vek thil thleng dingin kan bawh ṭheu tikah, kan parih a thleng lo tikah hin Pathian tlunah vuivainak kan nei ṭheu a si. Tahṭhimnak pakhatte ka vun sim ta ding ih, ka fale pawl hi thil an cuh aw ṭheu ih, muṭhai thliviak pakhat lawng um caan ah an vun cuh aw ṭheu tikah hin upa deuh nana cun nau deuh kha a ṭap tikah a pek ih, upa deuh kha le kan pek ṭhen cun a lungawi thei lo, a ṭap ve. Ka nau hi cutin khatin a ti tikah, ziang ka ti ṭheu ti le cu, ha, ra, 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 muṭhai hi himi lawng um lo, dawr ah tampi um lai, hi hnak hi muṭhai thaw thaw ta dawr ah tampi um lai, himi pakhat te nan lung ah cu leitlun ah himi muṭhai pakhat lawng um lo pi, muṭhai dang tu tampi um sin tang ah tu ka vung lei ding si. Zianghman ṭap ding um lo kha, na duh maw duh lo, ka vun ti tikah cun a ngui duk dih. Ziangruangah ti le cu a thin a phanmi kha, khaih muṭhai pakhat kha a ngah lomi kha, leitlun ah a sung bik le nei lo bik le hlawk lo bik a ruat awmi kha, a lengah thil tampi um lai timi ka simmi ṭongkam kha a nunnak ah hna a ṭuan tikah a ṭap lai kha a ngui duk dih ih a thin hahdam, a thinbangnak kha a reh a si. A rehmi cu ziang si ti le cu, tuisun ni ah cuvek ṭhiamṭhiam in leitlun ah kan tonmi harsatnak, kan thinbangmi pawl hi, kan thinlung ih kan tuarmi thil pawl hi Pathian in hitin so khaw tiah in simmi awkam kan theih tikah cuih thu khan kha kan thinlung ah hna a ṭuan ih cumi ihsin kan phurrit kha in sawng a si. Automatic in lung aa ko in tuah ih, hit ko in tuah ti lampang a si loin, kan theihmi thu hmang ihsin kan nunnak ah zalennak in pek ṭheu a si. Cucu Pathian thu ih hnaṭuan dan hi kan theihthiam ding thupi in a sa. Curuangah na thinlung na beidon caan ah, na thinhar caan ah hin thil dang ciamco, na phurrit lo suangtu dingah thil dang tuah ding tampi um lo. Na tuah dingmi cu Pathian thu na siar ding le Pathian ih thu na ngai ding le Pathian hla tampi na ngai ding le Pathian thu sungah na nunnak na hman ding lawng kha a thupi mi a si. Mangbang zawngin, miracle zawngin Pathian hnaṭuan ding kha bawh ding kan si lo. Curuangah tuisun ni ah hin Bible in ziangtin in sim? Bible in in sim lomi pakhat hman um lo. Kan tonmi leitlun ih harsatnak hi rin lo pin kan tongmi pakhat hman um lo. Kan dam lo hi, aya, rin lo pin ka dam lo ti viak um lo. Bible in simmi cu leilung tlun hi camsiatnak ram a si ti hi Bible in in sim. Genesis 3 sungah Pathian a camsiat timi kan thei zo. Cun leitlun ah nan thi tengteng ding, leivut ah nan kir ding thihnak thu khal kan thei cia. Bawi Jesuh Khrih leilung tlun ah ka dung nan thlun a si le, keimah in hua vekin min an lo hua ding ti khal a sim cia rengreng. Harsatnak nan tong tengteng ding ti khal a sim cia. Curuangah kan theih lomi hi zianghman um lo. Asinain harsatnak khal nan tuar ding a si ko nain ka lo umpi ringring in ti. Hi harsatnak ihsin ka lo hruai suah leh ding van ah in ti. Cun harsatnak nan tuar lai khalah nan ṭul nan sammi ka lo bawm ding tiah Pathian thutiam kam pawl hi, himi kan theihmi thu pawl, Bible sungih a nganmi hi thu pawl hmuahhmuah hi kan theihmi hi thu hi kan sungah a lut tikah cuih thu in kan harsatnak kha in sawng a si. Thihnak kan ton tikah minung tam tak cun thihnak ton tikah ziangtin ruat ṭheu ti le cu, aw, kei hi ka va vansia lo mang ve, kei ni kherkher viak thihnak kan tong ti vekin Pathian ziangah kherkher in ka u na thihter, ka nau na thihter tiah Pathian tla an mawh thluh. Asinain zumtu pawl cu cuvek kan si lo ih minung hi thi ding kan si ti hi kan thei cia. Atu a thimi Pathian hnenah a feh ti khal hi kan thei cia. Cuvekin Pathian thu kan theihmi thil pawl hin kan nunnak hi phurrit kha in sawng a si. Kan farah ti khalah hin, aw, leitlun cu farahnak, ritsiatnak ram a si. Kan len lo khal hi a thupi mi a si lo. Pathian thawn um tlang leh ding mi kan si timi sung ihsin kan phurrit kha in sawng a si. Curuangah himi hi kan theihthiam ding ih a thupi nasa. Leilung tlunah phurrit in sawn dan ding Pathian in a thu lo bak lamzin dang a um lo. Curuangah na thin a bang caan ah, na phur a rit caan ah a thu sungah na lut lo ding le a thu na siar ding le a thutiam na rin ding kha, na zum ding kha Bawipa ih a duhmi a si. Cun pathumnak ah, ziang a si pei zumtu pawl hi kan phur a rit ṭheu timi ka run sim ta ding ih, tute kan rel vekin camsiatnak ram a si ruangah kan phur a rit ti cu kan thei cia. Camsiatnak ram ahcun harsatnak a si ti kan thei cia. Asinain cumi lo leng bak pakhat zumtu pawl ih harsatnak kan ton ṭheumi pakhat cu ziang a si ti le leilung tlun kan duhdawt ruangah a si. Leilung tlun ngaina tuk, leilung tlun duhdawt tuk zumtu pawl ih nunnak ah hin harsatnak phurrit hi zumlotu vek pawl ṭhiamṭhiam in kan tong thei ti hi kan theih thupi nasa. Automatic a si lo ka ti kha maw, zumtu nun timi cu kanmah ih Pathian thu kan ngai le Pathian thu kan thlun parah hin a ṭhum awmi a si. Leilung tlun timi cu kan thei vekin leitlun thil, leilung tlun mi an lian tikah len kan duh ve a si le khami len na duhnak thinlung kha harsatnak a lo thlentu a si zo. Ziangahtile mi na daw thlang ding, mi len duh vekin sipuai na tuah duh ve ding, na awmi lo tikah na bei lo dongter ding. Cun dum tumtahmi leilung tlun vekin thil, leilung tlun ah hin, ziang si, khitchin ah te duhmi, kan tuah duhmi thil tampi a si le piatana kan nei ding. Lian le kan duh, hminthan le kan duh, minta ṭuan kan duh, mi ṭuan kan duh, hlawhtling kan duh, cumi si kan duh, president si kan duh, khati vekin kan duh mi a tam tuk a si le leilung tlun ngainatnak cucu dik ve cu mi uar kan duh tinak a si, hminthan ding kan duh tinak a si. Vekin thil a cang lo tikah hin kan thin a vang ringring ṭheu a si. Curuangah kan thei dingmi cu zumtu pawl hi leilung tlun ah hin kan ti ringring ṭheu vekin Pathian in kan in ei ding tawk hna in pe. Pathian in kanmah le tawk in kan ṭul kan sammi in bawm a si. Cuih tlunah kan duhham ih leilung tlun mi pawl vekin leitlun hi kumkhua nung dingah vekin kan ruat a si le kan nunnak ah ziangtik hmanah hahdamnak kan nei thei dah lo ding. Kan thei vekin maw, leilung tlun milian pawl khi thi thei lo ding vek ihsin um ṭheu. Thih thla an ṭih tuk ih an rel ṭheu ih milian maw, hrekkhat tla cu maw, an ihnak ti vek tla kha putat sin an phian thluh ih thi thei lo dingin Michael Jackson tla kha a thi thotho. Maw, pakhat pa tla a paisa hi mi pu pawl tla a ṭaih na pu, ia lo, natna um lonak dingah ti vekin si ṭha ṭha an ei, an taksa no dingah surgery ve 70 an tuah, an biangvun tla deuh le an ṭin, an mit dor deuh le an tuah, an sam khal le phunphun an phun. Leitlun hi kumkhua ih nung ding vekin an um, leilung tlun minung pawl in tar an duh lo. Ia ti ding, Pathian ih camsiatmi kha san cin phet in an nung tikah ziang a cang ti le a ngah lo, an thin a har. Ia thawn bang aw ti le, tidai sungah Yiku kan sungah na vung ṭum ding ih, tidai sungah ka ṭum ding, ka ciar lo ding vung ti awla, hia te hmanah vung leuh hnu cu na ciar tengteng a ṭul. Tidai sungah na ciar tengteng a ṭul. Camsiatnak ram ah, thihnak ram ah, beidonnak ram sungah hin beidong lo dingin le hlim tum dingin le simpi tuk ding na zuam a si le, ziangtik hmanah a cang dah lo ding timi kha na theih a ṭul. Cumi kha zumtu pawl in Pathian fa sin a keukeu in vei ni vei khat kan hngilh ṭheu ve ih, leilung tlun mi pawl vekin simpi tuk kan tum ṭheu ih, hlawhtling tuk kan tum ṭheu ih, kan tonmi thil ah hin kan diriam lo ih, amen kan ti thei lo ih. Cutikah ziang cang ṭheu ti le kan nunnak ah kan phurrittu ah le Pathian tla kan hun mawh thluh lam a hung suak ṭheu. Curuangah himi hi a thupi nasa. Hlawhtling kei cu ka sung ti vekin maw, mah le mah that. Curuangah tuisun ni ah hin kan theih dingmi cu leilung tlun hi kan thihsan a ṭul. Paul in ziang a rel, Galati tumpi 4 fate 16 sungah leilung tlun hi ka hrangah khenbet a si, kei khal leilung tlun hrangah khenbet ka si ve zo a ti. A dik ve cu leilung hinah um ih kei cu hinah ka um, leilung thawn kan seng aw lo tinak a si. A dik ve cu ziang a si ti le leilung tlun ih uar awk duhnak, hminthannak, lennak, mi pawl, leilung tlun mi pawl an hawlmi thil pawl hi kei thawn zianghman a seng nawn lo. Kei cu Jesuh Khrih Thuthang ṭha lawng ka phuang a si. Jesuh Khrih duhnak lawng ka nung a si. Atu ka thi le Pathian in ka thleng ding. Leitlun ih ka dam sung hi Pathian hnaṭuan lawng a si timi hi Paul in a fiang. Curuangah leilung tlun khenbeh nun, leitlun thihsan nun timi hi kan co lo ahcun kan nunnak sungah beidonnak hi a um ringring ding ziangtik lai caan khalah. Himi hi kan thei ding thupi nasa. Curuangah tuisun ni ah hin Bawipa ih a lo retmi dinhmun kha na thei fiang ding thupi nasa. Leitlun hi ziangmi a si timi na thei fiang cia zomi kha na thei ringring ding thupi nasa. Cu lo a si ahcun ziangtik hmanah hin kan luat thei lo ding. Cun kan thucemnak lamah kan feh vingvo ding ih, tuisun ni ah tu kan ti vekin, atu lai fang tak rori ah nang khal kei khal phurrit kan nei tengteng ding, neih lo lai um lo ka ti maw, phurrit timi hi. Phurrit a reh ti um lo ding, COVID ruangah ti, COVID dam lo ruangah, lockdown ruangah, sum le pai harsat ruangah, hnaṭuan neih lo ruangah, dam lonak ruangah, cuihsin fala tlangval thu simpi lo ruangah, sipuai ih awm lo ruangah, thupi loin, ziang si, mawh loin mi relsiat tong ruangah ti vek maw? Culo sile mi hmuhsuam zomtaih tuar ti vek maw? Mi relsiat tuar ti vek maw? Culo sile sung le khat pawl thu le hla ruangah maw? Nan nunnak ah hin pakhat khat tal cu um tengteng ko, nan nunnak ah tuisun ni ah hin. Cumi pawl hi ziangtin so tu na phisin ding? Himi pawl phisinnak dingah zumlotu pawl vekin maw, beer tivek kan in men ding maw, silole yoga tivek kan cin ding maw, exercise kan tuah men ding maw, cuvek men in in phisin thei lo ding. Tuisun ni ah hin a reason timi, cumi ruangah, khami ruangah ti cu a ziangtik hmanah a cem dah lo ding. Kan piahtana hi kan phisin dingmi a si lo. Na piahtana hi na phisin thei dah lo ding ti hi thei ringring aw. Ziangahtile cu phisin thei thil a si lo. Cu hnakin nangmah sawn kha Pathian thu sungah na relh hlo ding kha a thupi nasa. Bawipa in ziangtin i ti timi hi a thupi nasa. Curuangah nangmah ih a chin ih nangmah ih dinhmun hnakin Bawipa ih a lo tuahsakmi, Bawipa thutim a lo pekmi kha na zum ding le na rinsan dingmi kha a thupimi sawn a si. Tuisun ni ah hin Bawipa ih duhdawtmi kan si ti hi thei ringring uh a si. Mi in an lo hua men thei, an lo duhdawt lo men thei. Curuangah na beidong a si le, aw, kei hi Pathian ih duhdawtmi fahniang ka si. Jesuh Khrih a thisen luang ih i tlenmi hi keimah ka si ti hi na theihfiang ding thupi nasa. Cuihsin leitlun ah farah zonzai zetin, aw, kei cu maw ka farah tuk ti na theih si le, aw, Pathian in cem thei lomi lennak Khrih sungah i pek timi hi na theih le na lungawi ding. Cuihsin na kungkeng ah mi an lian ih nang na farah nan na thinphang la, aw, hi milian pawl hi Pathian in an thleng lo ding si khawh. Kei cu hi mifarah te ka si ko nan nikhat ni ah Pathian in ka thleng ding si khawh timi hi na theihfengmi thinlung hin luatnak a lo pek ding a si. Curuangah tuisun ni ah hin na piahtana kha phisin na tum le na piahtana na phisin thei lo ding ih Jesuh Khrih sungih na sinak kha Pathian thu sungah na lut lo li a si le, Pathian thutiam kam sungah na feh a si le, na nunnak kha Pathian thu in arpi in ti a fale pawl a thlatang ih a ret ih tin a tuam ih a fale pawl an hna ngam em em vekin Pathian thu sungah Pathian in a lo tuam ding ih milian bik vek ah maw, leitlun ih mi vanṭha bik vekin maw, leitlun ah lungawi bikmi minung vekin maw, Bawipa in a lo tuah ding a si. Cucu a thutiam a si, thlarau ih hnaṭuan a si, zumnak ih hnaṭuan a si. Curuangah zumtu kan sinak a si cu. Curuangah Pathian thu sungah hin kan nunnak kan hmang ding thupi nasa. Cun tuih kan relmi Matthai 21:28 sungah Bawi Jesuh in ziang a sim? Ka kawn hi phur uhla ti ti. Ra uhla ti hmaisa bik ah in sawm. Zumtu cu kan ra zo. Ka kawn hi phur uh a ti. Kawn timi cu ziang si ti le amai thuneihnak tang ih um tinak a si. Asinain Bawi Jesuh Khrih cun aana in kan ti thei lomi in fial dah lo. Ka kawn a zaang a ti. Kei cu nunnemmi ka si a ti. Aana hmang ih in fial dah lo. Amah in tuahsak ṭheh cia. Maw, duhdawtnak in pek ṭheh cia, lungawinak hnangamnak amah in tuah ṭheh cia zomi tlunah fehmi kan si. Kan si cu ruangah kanmah cahnak ih Khristian nun hi feh ding si lo ih amah cahnak ih fehmi kan si ruangah ka kawn hi a zaang si phur uh tiah in timi a si. Cun Saam 55, nan phurrit hmuahhmuah cu Bawipa hnenah ṭhum awla nan tha a lo damter ding a ti. Cucu a phi a si. Curuangah na thinharnak pawl hmuahhmuah, na beidonnak pawl hmuahhmuah kha Bawipa ih thu thawn exchange in tuah awla na nunnak sungah in hahdamnak Bawipa in lo pek ding a si timi hi tuih caan ah zumtu pawl thazaang run lo pek duhmi a si. Pathian in kan nunnak ah a thar in hahdamnak, lungawinak thar thawn Bawipa in lam in hruai hram seh. Amen. Amen. Lungawi chairman hnenah caan kan ap sal ding.